Yo nunca canté para herir a nadie. Pero esa noche, en la boda de Fernando, mi voz se convirtió en un cuchillo que cortó la hipocresía de nuestra familia como si fuera carne cruda. Ellos se rieron de mi voz de maricón, gritando chistes entre copas de cava, mientras yo subía al escenario improvisado junto al río Onyar, con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Y entonces, la canción que elegí no solo los silenció, destapó el cadáver putrefacto de un secreto que mi padre había enterrado 30 años atrás, haciendo que el amor propio de todos se desangrara en público. Girona siempre ha sido una trampa para mí, sus calles empedradas, tan estrechas que te obligan a rozar hombros con extraños. Me recordaban cómo mi propia piel se sentía ajena en mi cuerpo desde niño. Nací aquí, en un barrio obrero donde las fachadas de piedra ocultan grietas profundas, igual que mi familia ocultaba sus vergüenzas. Soy Miguel, el mayor de 3 hermanos, con 32 años que pesan como plomo en los hombros. Mi voz. Esa maldita voz que se quiebra en notas altas cuando canto. Siempre ha sido mi traidora, suave, melódica, con un timbre que delata lo que soy antes de que abra la boca. Gay. La palabra que mi madre susurra como si fuera una maldición. Y que mi padre ignora como si no existiera. Fernando. Mi hermano pequeño. Es el héroe de la familia. 18 meses menor que yo. Pero con una vida que parece un anuncio de Cava Freixenet, alto, moreno, con esa mandíbula cuadrada que heredó de papá y una risa que conquista salones enteros. Se casa con Laura, una catalana de sonrisa perpetua y familia adinerada de Barcelona, en una ceremonia que hemos planeado durante meses como si fuera la redención de todos nosotros. Miguel canta algo romántico en la recepción. Me pidió Fernando una noche en el bar de la Plaza de la Independencia, con los ojos brillando de esa ilusión ingenua que solo tienen los heterosexuales. Haz que sea inolvidable. Asentí, tragándome el nudo en la garganta. Porque ¿qué hermano no haría eso por el otro? Aunque supiera que, en el fondo, él también me mira con esa piedad condescendiente cuando cree que no veo. Nuestra familia es un castillo de naipes en Girona, papá. Javier. Un exobrero de la textil que ahora malvive con una pensión. Fumando ducados en el balcón de nuestro piso en el Eixample mientras maldice a los extranjeros que roban trabajos. Mamá. Rosa. La Santa Mártir. Con sus rosarios y sus guisos de butifarra que alimentan cuerpos pero no almas. Y luego estamos nosotros, yo. El hijo pródigo que se mudó a Madrid por un tiempo para encontrarme. Pero que volvió arrastrando el peso de una relación fallida con un tipo que me dejó por un futuro más estable, Fernando. El Dorado, y nuestra hermana mediana, Clara, que vive en Zaragoza con 2 niños y un marido que la trata como a un mueble. No hablamos de lo que no conviene. De mis novios. Solo sé que fue un amigo cercano. De la boda. Solo sé que debe ser perfecta. Porque en Girona, las apariencias son el único Dios que adoramos. Pero debajo de esa fachada, hay un vacío que me carcome. Cada domingo, en la comida familiar, papá me lanza pullas veladas, ¿y tú? Miguel. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza como tu hermano? Mamá desvía la mirada, revolviendo la fideuá con manos temblorosas. Y Fernando ríe para romper el hielo. Pero sus ojos dicen lo siento. Pero no tanto. He aprendido a sonreír. A tragar el veneno. Porque amarlos significa callar. Mi voz. Esa que me delata en cada conversación.
Se convierte en chiste recurrente, canta como una diva. Bromea un tío en las fiestas. Y todos ríen. Incluido yo. ¿Por qué? ¿Qué opción tengo? En Girona. Ser gay no es un pecado mortal. Pero es una molestia. Un detalle pintoresco que se tolera si no molesta al resto. La semana antes de la boda. El aire de Girona se cargaba de jazmín y nervios. Ayudé a Fernando a elegir el traje en una sastrería del casco antiguo, donde el dependiente nos midió con discreción. Pero sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. Como si oliera mi secreto. «Estás guapo, hermano», le dije, ajustándole la corbata. Y él me abrazó fuerte, susurrando, «Gracias por todo, Miguel. Sin ti, esto no sería lo mismo». En ese momento, creí que éramos invencibles. Dos chicos de barrio contra el mundo. Pero esa noche, solo en mi habitación, saqué la partitura que había elegido, una vieja canción de Joan Manuel Serrat. ¿La Tier? Esa que habla de una solterona excéntrica que esconde pasiones prohibidas. La adapté, metiendo versos que solo yo entendería. Ecos de mi propia vida. Cantarlas sería mi regalo. Mi forma de decir estoy aquí. Aunque me ignoréis. El día de la boda amaneció radiante, con el sol bañando las murallas medievales como si el cielo conspirara a favor de Fernando. La ceremonia en la Catedral de Santa María fue un espectáculo, Laura radiante en encaje blanco. Fernando con ojos húmedos recitando votos que sonaban a promesas eternas. Yo estaba en la tercera fila, con un traje gris que me hacía sentir como un invitado de más, aplaudiendo mientras el sacerdote bendecía su unión. Dios los une en santidad, dijo. Y yo pensé en lo irónico que era, santidad para ellos, sombra para mí. En la recepción, al aire libre junto al río, con mesas cargadas de jamón ibérico y botellas de Priorat, el ambiente se calentó con risas y bailes. Prima Monse, borracha de vermú, me pinchó el brazo, Miguel. Canta algo. Con esa voz tan especial. Risas. Siempre risas. Me subí al escenario improvisado. Un rincón con altavoces prestados y un micrófono que olía a humo de tabaco. El público. Unos 100 familiares y amigos. Se calló un instante. Copas en alto. Esto es para Fernando y Laura, dije, con la voz ya traicionándome en ese quiebre suave. Empecé la canción. Mi versión de Serrat, con guitarra acústica que un amigo me prestó. Las notas fluyeron como el onyar, melancólicas, cargadas de anhelo. La tieta era una mujer de mundo, que bailaba tango en salones prohibidos. Las palabras salían de mí como confesiones largamente reprimidas. Y vi cómo las cejas se alzaban, como papá fruncía el ceño desde su mesa. Entonces vino la burla. Al final del primer estribillo. Un primo lejano. Ese idiota de Barcelona con acento payés. Gritó, canta como un maricón de verdad. Miguel. Ponle más drama. Risas estallaron como fuegos artificiales. Copas chocando. Tía Encarna tapándose la boca pero sin ocultar la sonrisa. Fernando miró hacia mí, con esa expresión de ignóralos. Pero no dijo nada. Mamá se sonrojó. ¿Y papá? Papá solo bebió un sorbo largo, como si mi voz fuera ruido de fondo.
Seguí cantando. Porque parar habría sido rendirme. Pero cada nota ahora dolía como una espina clavada en la garganta. ¿Y en sus ojos? Secretos que el río se lleva. El público aplaudió a medias al final. Pero las risas persistían. Susurros de voz gay flotando como humo. Bajé del escenario con las manos temblando. El corazón un puño apretado. Fernando me alcanzó en el borde del río, poniéndome una mano en el hombro. Ha sido precioso. Hermano. No les hagas caso. Pero sus ojos decían otra cosa, vergüenza. La mía reflejada en la suya. Me alejé, fingiendo ir por otra copa. Y me senté solo en un banco bajo los arcos del puente de hierro, mirando el agua oscura que reflejaba las luces de la fiesta. ¿Por qué siempre soy el payaso? ¿El que entretiene pero no pertenece? En ese momento, el vacío se hizo abismo. Recordé las noches en Madrid, llorando por un amor que se fue porque no podía con la presión familiar. Y cómo volví a Girona pensando que aquí, al menos, tenía raíces. Mentira. Mis raíces son veneno. La noche avanzó en un borrón de bailes y brindis. Intenté unirme, charlando con Laura sobre su luna de miel en Ibiza. Pero cada risa ajena me golpeaba como un puñetazo. Al filo de la medianoche, cuando el cava había soltado lenguas, el primo de nuevo alzó la voz desde la pista, otra. Miguel. Canta como en las películas de Almodóvar. Más carcajadas. Ahora generales. Como si mi voz fuera el entretenimiento oficial. Fernando, ebrio de felicidad, se unió. Venga. Hermano. Una más por los novios. Lo miré. ¿Traicionado? Y algo se rompió dentro de mí. Subí de nuevo. No por ellos, sino por mí. Esta vez cambié la canción. Saqué de mi bolsillo una partitura vieja, arrugada, que había encontrado en el ático de casa meses atrás, una letra manuscrita de mi abuela, que nunca conocí, hablando de un amor imposible en los años de la posguerra. Empecé a cantar. Mi voz ahora un torrente. No suave, sino cruda, rasgada por el dolor acumulado. En las sombras de Girona, bajo el puente donde el Ebro besa al Onyar, yo amé a un hombre con ojos de mar. Silencio. Absoluto. Las palabras que yo había completado basándome en rumores familiares. Fluían, versos sobre un amante fugaz. Un marinero que desapareció dejando solo cartas quemadas. Vi cómo papá se ponía pálido, su copa temblando en la mano. Mamá se llevó la mano al pecho, como si la apuñalaran. Fernando dejó de bailar, su rostro congelado en confusión. La canción continuaba, y el hijo que nació de ese pecado. Lo criaron en mentiras, con el nombre de un padre que nunca fue. El secreto estalló como una granada. Mi abuela, la santa viuda de la familia, había tenido un hijo, mi padre, con un amante hombre. No con el abuelo que todos creíamos. Las cartas que encontré lo confirmaban, un romance homosexual en la España franquista. Silenciado por vergüenza. Con mi padre criado como hijo legítimo de un matrimonio inventado. Mi voz. Esa el voz gay, que se burlaban. Era herencia directa, el timbre de un abuelo que nunca conocí. Un eco de pasiones prohibidas. El público jadeaba. Murmullos convirtiéndose en susurros escandalizados.
Papá se levantó. Tambaleante. Gritando, «¡Basta! ¡Eso es mentira!». Pero su voz se quebró. ¿Traicionándolo? Igual que la mía siempre lo hace. Me quedé allí. En el escenario. Con el micrófono aún en la mano. Mientras el mundo se desmoronaba. Fernando corrió hacia mí. No para abrazarme. Sino para confrontar, ¿qué coño has hecho? ¿Miguel? ¿Es tu familia? Lágrimas en sus ojos. No de empatía. Sino de rabia por la boda arruinada. Mamá sollozaba en su asiento. Rodeada de parientes que ahora la miraban con lástima. ¿Y papá? Papá se derrumbó en una silla. Murmurando, no puede ser. Mientras el pasado lo devoraba vivo. Yo sentía el dolor como un incendio, el mío. ¿El de ellos? Entrelazados en un nudo gordiano que mi canción acababa de cortar. El aftermath fue un caos silencioso. Como la resaca después de una tormenta en el Mediterráneo. La fiesta se disolvió en corrillos susurrantes. Invitados despidiéndose con excusas torpes, enhorabuena. De todos modos. Fernando y Laura se fueron en su coche alquilado antes de la 1. Él sin mirarme. Ella con una sonrisa forzada que ocultaba el horror. Me quedé solo junto al río. El agua lamiendo las piedras como lenguas acusadoras. Caminé de vuelta a casa a pie. Las calles de Girona ahora hostiles. Sus sombras alargadas por las farolas parpadeando como ojos juzgadores. Entré en el piso vacío, papá y mamá habían vuelto antes en taxi. Huyendo del escándalo, y me derrumbé en el sofá. El eco de mi voz resonando en mi cabeza. A la mañana siguiente. El sol entró crudo por la ventana. Iluminando el desorden de la noche, copas sucias en la mesa. Una foto de la boda tirada en el suelo. Mamá estaba en la cocina. Removiendo café con movimientos mecánicos. Sus ojos hinchados como frutos maduros a punto de reventar. Miguel. Dijo sin volverse. ¿Por qué? ¿Por qué ahora? No era ira. Era súplica. El tipo de súplica que una madre reserva para cuando el mundo se le cae encima. Me senté frente a ella. Las manos entrelazadas para no temblar. Porque no podía seguir callando. Mamá. Mi voz. Nuestra voz. Merece ser oída. Papá entró entonces. Con el rostro ceniciento. Un cigarrillo sin encender entre los labios. No me miró, se sirvió café y se sentó al otro lado de la mesa. Como si yo fuera un fantasma. El silencio se estiró como una cuerda tensa. Hasta que él murmuró, esas cartas. Las quemé hace años. Tu abuela me lo hizo jurar. Su confesión salió a tropel. Palabras que había guardado como balas en una recámara oxidada. Habló de la abuela. De su juventud en un Girona asfixiada por el franquismo. De un amor con un pescador de Roses que terminó en exilio y muerte. Me crió sola. Diciéndome que mi padre era un héroe de guerra. Pero era. Era como tú. La palabra tú cayó como un guijarro en un estanque quieto. Ondulando todo. Lloramos los tres. No con sollozos dramáticos. Sino con ese llanto catalán seco. Contenido. Que deja surcos en la piel pero no alivia el peso. Papá extendió la mano. Vacilante. Y tocó la mía por primera vez en años. Perdóname. Hijo. Te he tratado como a un error porque yo era el error. En ese instante.
El abismo se cerró un poco, no era perdón completo, sino un puente frágil sobre el río de nuestras mentiras. Mamá nos abrazó a ambos, su cuerpo temblando. Y por primera vez, sentí que éramos una familia real, no un decorado. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Fernando llamó al tercer día. Su voz ronca por el teléfono, lo siento. Miguel. Fui un cobarde. La boda fue perfecta hasta que no lo fue. Pero tú tenías razón. Vinieron a Girona esa semana. Y nos sentamos en el parque de la Devesa, bajo los plátanos centenarios, hablando por primera vez de verdad. Él admitió sus burlas pasadas, nacidas de un miedo heredado. Pensaba que si te reía contigo, no me salpicaría. Laura, a su lado, tomó mi mano. Tu canción fue el regalo más valiente que he visto. No todo se arregló, hay cicatrices que no cierran. Pero el secreto, una vez al aire, perdió su poder venenoso. Meses después, Girona cambió para mí. Caminaba por el casco antiguo sin agachar la cabeza. Mi voz ahora un aliado, no una traidora. Empecé a dar clases de guitarra en un centro comunitario, enseñando a chicos como yo a cantar sin miedo. Papá tiró sus ducados. O al menos lo intenta. Y a veces tararea fragmentos de esa canción mientras cocina. Fernando y Laura anunciaron un embarazo. Y en la cena familiar, cuando bromeó sobre heredar la voz de tío Miguel, todos reímos de verdad. Sin sombras. Pero el deán persiste. Como el rumor del onyar en las noches quietas. ¿Valió la pena destapar el pasado por un momento de verdad? Me pregunto eso a veces, mirando el puente donde todo empezó. Y la respuesta siempre es la misma, sí. Porque una voz silenciada no es vida. Es solo eco. Y los ecos, al final, se pierden en el viento. Yo nunca canté para herir a nadie. Pero esa noche, en la boda de Fernando, mi voz se convirtió en un cuchillo que cortó la hipocresía de nuestra familia como si fuera carne cruda. Ellos se rieron de mi voz de maricón, gritando chistes entre copas de cava, mientras yo subía al escenario improvisado junto al río Onyar, con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Y entonces, la canción que elegí no solo los silenció, destapó el cadáver putrefacto de un secreto que mi padre había enterrado 30 años atrás, haciendo que el amor propio de todos se desangrara en público. Girona siempre ha sido una trampa para mí, sus calles empedradas, tan estrechas que te obligan a rozar hombros con extraños. Me recordaban cómo mi propia piel se sentía ajena en mi cuerpo desde niño. Nací aquí, en un barrio obrero donde las fachadas de piedra ocultan grietas profundas, igual que mi familia ocultaba sus vergüenzas. Soy Miguel, el mayor de 3 hermanos, con 32 años que pesan como plomo en los hombros. Mi voz, esa maldita voz que se quiebra en notas altas cuando canto, siempre ha sido mi traidora, suave, melódica, con un timbre que delata lo que soy antes de que abra la boca. Gay. La palabra que mi madre susurra como si fuera una maldición. Y que mi padre ignora como si no existiera. Fernando, mi hermano pequeño, es el héroe de la familia. 18 meses menor que yo, pero con una vida que parece un anuncio de Cava Freixenet, alto, moreno, con esa mandíbula cuadrada que heredó de papá y una risa que conquista salones enteros. Se casa con Laura,
Una catalana de sonrisa perpetua y familia adinerada de Barcelona. En una ceremonia que hemos planeado durante meses como si fuera la redención de todos nosotros. Miguel. Canta algo romántico en la recepción. Me pidió Fernando una noche en el bar de la Plaza de la Independencia. Con los ojos brillando de esa ilusión ingenua que solo tienen los heterosexuales. Haz que sea inolvidable. Asentí. Tragándome el nudo en la garganta. Porque ¿qué hermano no haría eso por el otro? Aunque supiera que... En el fondo... Él también me mira con esa piedad condescendiente cuando cree que no veo. Nuestra familia es un castillo de naipes en Girona, papá. Javier. Un exobrero de la textil que ahora malvive con una pensión. Fumando ducados en el balcón de nuestro piso en el Eixample mientras maldice a los extranjeros que roban trabajos. Mamá. Rosa. La Santa Mártir. Con sus rosarios y sus guisos de butifarra que alimentan cuerpos pero no almas. Y luego estamos nosotros, yo. El hijo pródigo que se mudó a Madrid por un tiempo para encontrarme. Pero que volvió arrastrando el peso de una relación fallida con un tipo que me dejó por un futuro más estable, Fernando. El Dorado, y nuestra hermana mediana. Clara. Que vive en Zaragoza con 2 niños y un marido que la trata como a un mueble. No hablamos de lo que no conviene. De mis novios. Solo sé que fue un amigo cercano. De la boda. Solo sé que debe ser perfecta. Porque en Girona. Las apariencias son el único Dios que adoramos. Pero debajo de esa fachada. Hay un vacío que me carcome. Cada domingo. En la comida familiar. Papá me lanza pullas veladas, ¿y tú? Miguel. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza como tu hermano? Mamá desvía la mirada. Revolviendo la fideuá con manos temblorosas. Y Fernando ríe para romper el hielo. Pero sus ojos dicen lo siento. Pero no tanto. He aprendido a sonreír. A tragar el veneno. Porque amarlos significa callar. Mi voz. Esa que me delata en cada conversación. Se convierte en chiste recurrente, canta como una diva. Bromea un tío en las fiestas. Y todos ríen. Incluido yo. Porque ¿qué opción tengo? En Girona. Ser gay no es un pecado mortal. Pero es una molestia. Un detalle pintoresco que se tolera si no molesta al resto. La semana antes de la boda. El aire de Girona se cargaba de jazmín y nervios. Ayudé a Fernando a elegir el traje en una sastrería del casco antiguo. Donde el dependiente nos midió con discreción. Pero sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. Como si oliera mi secreto. Estás guapo. Hermano. Le dije. Ajustándole la corbata. Y él me abrazó fuerte. Susurrando, gracias por todo. Miguel. Sin ti. Esto no sería lo mismo. En ese momento. Creí que éramos invencibles. 2 chicos de barrio contra el mundo. Pero esa noche. Solo en mi habitación. Saqué la partitura que había elegido, una vieja canción de Joan Manuel Serrat. ¿La tier? Esa que habla de una solterona excéntrica que esconde pasiones prohibidas. La adapté. Metiendo versos que solo yo entendería. Ecos de mi propia vida. Cantarlas sería mi regalo. Mi forma de decir estoy aquí. Aunque me ignoréis. El día de la boda amaneció radiante. Con el sol bañando las murallas medievales como si el cielo conspirara a favor de Fernando. La ceremonia en la Catedral de Santa María fue un espectáculo, Laura radiante en encaje blanco.
Fernando con ojos húmedos recitando votos que sonaban a promesas eternas. Yo estaba en la tercera fila, con un traje gris que me hacía sentir como un invitado de más, aplaudiendo mientras el sacerdote bendecía su unión. Dios los une en santidad, dijo. Y yo pensé en lo irónico que era, santidad para ellos, sombra para mí. En la recepción, al aire libre junto al río, con mesas cargadas,